Isitshingitshane uEloise uqale wagqugqisa eMozambique ze washiya umonakalo omkhulu. Eloise ugaleleke kweli ngomgqibelo kunje izalusi zezulu zithi isitshingitshane siphelelwe ngamandla kwaye ngoku sisingise eBotswana. The remains of this storm is expected to merge with another system and will start having heavy rains or potential heavy rains over eastern parts of Northern Cape, eastern parts of Northwest, the Free State, as well as down to the eastern half of the Eastern Cape. Urhulumente weli uthi nangona Eloise enze umonakalo zikhona izicwangciso zokunceda abo bachatshazelweyo. Avoid crossing low-lying bridges, streams and rivers during this time. Never try to walk, swim or drive in swift flowing water, even if the water is 15 centimeters deep. It can sweep you off your feet. To motorists also, we appeal that they must be very careful and avoid driving through flooded areas. Awona maphondo athela uva ulwamvila lesitshingitshane eMpumalanga, iLimpopo naKwaZulu-Natal. Uninzi lwezindlu zizadilika eBushbuck Region naseLimpopo. Urhulumente wanqina ukuba kusweleke abantu ababini kule ntlekele. We must try and listen to the radio and to TV to get the warnings so that we know where the rains are going to come and we can then try and be safe and stay indoors. Iinkcukacha ezipheleleyo ngobungakanani bomonakalo ziza kukhutshwa kudala. Zimalunga na-60 iintsapho ezishiyeke ezingenamakhaya kumasipala iCollins Shabane eLimpopo. Izindlu zodaka ezifulelwe ngenxa zidilikile emva kwemvula ezimandla. Iindawo ezininzi zeliphondo zifumene imvula ezinangamandla nezibangelwe lifuthe lesichotho Eloise. Abahlali basemakhasa kumasipala iCollins Shabane baziva bechaphazelekile zizantyalantyala zemvula. Basebenzise amazinki, iplastiki kunye nezibonda uxhasa izindlu zodaka zingadiliki. Inkosikazi enomntwana oneenyanga ezimbini isinde ecebetshu xa indlu ibiqalisa ukuchachamba. Uphahla lwengca luyavuza, lo mama woyikisela ubomi bakhe. It's very painful and horrific because like if you check in this house there are a lot of cracks and anytime it can fall down. Kumgama okude kufuphi enye inkosikazi nabantwana ababini iphume engenawo nomrhuzuko emva kokudilika kwendlu yayo yodaka. I don't know what can I do now because I slept with my daughters and the house fall. Umasipala iCollins Shabane uthi uzama ngako konke okusemandleni ukunceda iintsapho ezichaphazelekileyo. So far we assessed 39 and in the interim we are going to provide them together with the Department of Social Department with food and tents. Amagosa jongene nentlekela aqalisile ukuqikelela umonakalo.